Prossimo! Per l'amica Monica, l'amica Monica ci chiamava da Napoli, salutava per me, ti ringrazio, per Tony, per l'intera famiglia Lanese e da parte sua per l'amica Deborah. Ciao Monica! Super fantastica canta Sasà Giordano. Un bacio per l'amico Angelo Giordano, per Lucia e per lo stesso artista. Ciao Sasi! Oh, sveglia! Qua stanno dormendo! Non dormite! Sempre le solite malelingue. Ah, Linda, sempre le solite malelinguacce. Un saluto a Peppe del Bar e a tutta la panetteria di Santa Maria la Scala. Super fantastica tu sei. Super fantastica tu sei, bellissima lo sai, questo cuore meraviglioso, sei dolce solo, hai quel stupido lo sai, però mi fai morire. Amo, vedi, facciamo la registrazione. E due, le rinunciano. La rinunciano. Bacia l'amico Peppe dalla Zabatta, ciao Peppe.